Uani sapaatip akunnerani sammisagut eqikkarlugit maanna takutittussanngorpagut, isiginnaarluarisi. Inoqatinut pimmatiginnittarneq, qinngasaarisarneq, ajunngitsussamut samminngitsoq tassa eqqartorneqartuartuuvoq, uagut aamma unnuk manna eqqartussavarput pulaartorallit siulleq tassaavoq Magdalene Møller. Namminersorlutik Oqartussani pimmatiginnittarneq akiorniarlugu periusissamik nassuiaasussaq, Magdalene tikilluarit. Qujanaq. Pimmatiginnittarneq akiorniarlugu periusissiap pingaarnertaa, pingaarnertut siunertaa suuamita, Magdalene? Periusissiap uuma ingerlatatta siunertaa annerpaartaa tassaavoq pimmatiginninneq annikillisarneqarnissaa. Aammalu pinaveersaartinniarneqarnissaa. Sunami taava tunuliaqutaava taamatut periusissiornermut? 2019-imi Inatsisartut aalajangiunnikuuaat periusissiortoqassasoq. Taava tassanngaanniit periusissiaq suliarinikuuarput siorna akuerineqarluni Inatsisartuninngaanniit. Qanorpiaq annertutigisumik nassaassaanersoq uagut inuiaqatigiit akornatsinni qanoq nassaassaanersoq uterfigilaarumaarparput. Kisianni kikkut suleqatigaassigit taamatut sulinissinni? Kikkuuisi? Aap, ilinniartitaanermi aqutseqarfimmi marluuvugut suleqatigiit Karen Mathiassenilu marluulluta ingerlapparput. Taava suleqatigisartakkagut periusissiaq malillugu kommunit orneqattaartarpagut massakkut. Taakkua siunnersortarniarlugillu periusissiap piviusunngortikkiartuaarniassaanut ingerlataqartarluta. Tassa imatut inerneqarsimassaaq nunarput tamakkerlugu nunatsinni sumi tamaani atugaavoq pimmatiginnittarneq. Ja. Aap, aamma oqarsinnaavugut nunarsuarmi tamarmi atugaavoq. Nunatsinniinnaanngitsoq. Aap. Suliaq taava massakkut sumut killippa? Siorna aallartikkatsigu periusissiap piviusunngortikkiartuaarnissaanut, tassa ukioq manna kommunit tamaasa aallartereerpugut tikittarlugit. Aamma neriuutigaarput tamaasa tikissallugu ukioq manna. Aap. Tassa namminneq noqqaasimappat imaluunniit pilersaarusiorsimavisi taamatut? Uagut saaffiginikuuagut kommunit. Taava imatut ingerlariuseqarpugut. Kommunit assigiinngitsunik ingerlariuseqaramik tamarmik. Taavalu pisariaqartitaat assigiinngitsuullutik. Pisariaqartitaat aallaavigalugit uagut imassaanik imalersortarparput, saqqummiinerit, siunnersuinerit tamakkuninnga immersorlugu. Pissanganaq, Magdalene uterfigissavatsigit erniinnannguaq, tassami isiginnaagassaqaratta immaqa aamma illit soqutigisinnaasat. Tassa pimmatiginnittarneq akiorniarlugu suleqatigiiffimmik pilersitsisup Erla Wintherip Nuummi najugallip pilersitsinermini suna aallaavigisimaneraa ilanngutassiami paasiniarparput. Jeg er jo blevet konstateret, at Paasineqareersutut qinngasaarinerup kingunera ajornerpaaq tassaavoq qinngasaarneqartup imminornera. Ilanngutassiami peqatigiiffimmik pilersitsisup Erla Wintherip nassuiarpaa 2022-mi pilersinneqarnerani suna aallaaviunersoq. Nuummiippoq peqatigiiffik tamattaasa. Taassuma nunatsinni atuarfeqarfinnilu qinngasaaruttarneq akiorniarniarpaa. Og vores mål, det er, at Pilersitsinermilu tunuliaqutaavoq inuit qinngasaarisarnerup atugaaneranik tamatumalu kingunerisartagaanik ilisimasaqarnerulernissaat. Vi har haft kontakt med en hel masse børn. Qinngasaarisarnermut atatillugu meerarpassuit attavigisimavagut, Meeqqallu angajoqqaallu ilinniartitsisullu ataasiakkaat attavigisimavaatigut. Ajoraluartumillu nakuusernerit marluk pillugit saaffiginnittoqarsimavoq. Inatsisilerituut marluk nunatsinneersut ataatsimeeqatigisimavagut. Kulturimik unnussiortitsinermi ilaasimavugut. Qanittumilu meeqqat ulluanni illoqarfiup ilaani ataatsimoornertalimmik qititsitsivugut. Nuuk-center udenfor Notabene. Peqatigiiffiliornermi aallaaviuvoq. Ernutaqqiutima arfineq-marlunnik ukiullip sakkortuumik qinngasaartissimanera. Voldsom mobning. Side oplyser, at de Tassunga atatillugu politiit paasissutissiissutigivaat suliat kommunimut ingerlateqqinneqartartut, sulialli tamaanga unittartut. Ilinniartitsisoq atuarfiullu pisortaa attavigivoq. Paasivarali atuarfiup, politiit kommunillu akornanni suleqatigiinneq amigaatigineqartartoq. Peqatigiiffimmik atortoqanngitsumik aningaasaateqanngitsumillu pilersitsineq tamaviaarnarpoq, tapersersorneqarsimaqaagulli. Peqatigiiffitta ilisarnaataanik paasissutissanillu ilalimmik plakatiliortoqarnissaanut atatillugu aningaasaliisoqalerpoq, taannalu sineriammut siammartissaaq. Maniitsormiumik suleqateqarpugut, qanittumilu oqalugiariartussaagaluarpunga kinguartinneqartumilli. Peqatigiiffitsinni Sisimiuniittumik aningaaserisoqarpugut, suliarput sineriammut siaruaakkiartorpoq. Så det er jo begyndt at blive bredt stille og roligt ud. Vi har en mobbeforsker, som Qinngasaarisarneq pillugu ilisimatusartumik siunnersorteqarpugut. Peqatigiiffitsinni tamatta immikkut qinngasaarisarnermut tunngasunik piginnaaneqarpugut misilittagaqarlutalu. Tunuliaqutalissaaratta qinngasaarisarnerup pinaveersaartinnissaanut suliaqarnissatsinnut nukituvugut. Mattaliit tamattaasa tassa taanna suliniut uuma Erla Wintherip aallartissimasaa ilissi pisortaqarfissinniit qanoq isumaqarfigaassiuk? Pingaaruteqartorujussuuvoq aamma nuannaarutigivarput taamatut pilersitsisoqarsimanera. Uagut periusissiaq aallaavigalugu ukua sammisussaagatsigit meeqqeriveqarfinniit meeqqat atuarfiannut taavalu inuusuttut ilinniarfiannut. Kisianni aamma saniatigut sunngiffimmi ornittakkat, soorlu atuarnerup kingorna ornittakkat, timersoqatigiiffiit, taakkua aamma sapinngisamik inuiaqatigiinni siammasissumik taakkua samminiartussaagatsigit aamma tassa iluaqutigiinnassavarput aamma. Aja. Tassa ilissi periusissiarsi Namminersorlutik Oqartussani suliarsi meeqqanut inuusuttunullu tunnganeruvoq. Ja. Imaattoq, kisianni aamma inersimasut akornanni atugaasoq. Aamma sumiluunniit takusinnaavarput pingaartumik makkunani immaqa Facebookikkunni allanilu ingerlatani. Inersimasunut qanormitaava eqqarsartoqarpa ilisimaviuk? Tassa taakkua aamma inersimasut, taakkua akisussaasuummata ilaa meeqqanut takutitsilluarnissamik taakkua aamma sammisartussaavagut, sammisarpagut. Meeqqanut una akornanni taamatut pimmatiginnittarneq sakkortusiartorsimasoruna, misissukkanik tunngaveqarpusi ilaa? Tassa ilisimatuussutsikkut misissuinerit aallaavigalugit taakku aamma ingerlappagut, periusissiaq suliarinikuuarput aammalu saqqummigaangata taamatut ingerlasarluta. Ukiuni kingullerni taanna eqqaasaq aatsaannguaq digital mobning, digitalik Facebookikkut allatigullu pimmatiginnittarneq aamma taanna sakkortusaaqataasimagami. Kisianni pimmatiginnittuartartoqarnikuuvoq. Aamma Facebookeqanngikkallarmalli. Aja. Periusissiassinni soorlu misissuineq tunngavigisarsi suuami taava? Misissuinitsinni tunngavigisarput. Kikkuunersuut immaqaluunniit. Tassa Suna paasisaraassiuk tassani misissuinissinni? Assersuutigalugu oqaatsinut tunngasut pimmatiginnissutaasarput paasivagut. Aamma sumiorpaluutit. Isikkoq pillugu. Taakkuninnga ilaqutaqarani siuleqaraanni taakku aamma soorlu inuiaqatigiit iluanni soorlu ilaqutariit imminnut nuannarisimanngippat soorlu. Assigiinngitsorpassuupput paasinikuusagut. Aa, ja. Taava ukiorpassuarni taava ingerlanneqartartoq. Taamatut avissaartitsineq. Ilaqutariinnik, meeqqanik, angajoqqaanik. Uagut sulinitsinni una aallaavigivarput. Qanga marluugamik assigiinngitsut, qanga isiginnittariaaseq, soorlu siornatigut pimmatiginnittoqaraangat inuit ataasiakkaat pisuutinneqartarput. Soorlu klassiuppat pimmatiginnittoqarpoq. Taava taanna kisianni pimmatiginnittoq isiginiarneqarluni. Taava massakkut pinaveersaartitsiniarnermi pimmatiginnittarnermut. Una atortarparput, pimmatiginnittoqarpoq klassi iluani. Taanna pimmatiginnittoq kisianni isiginagu, kisianni ataatsimooriaasaat. Inuiaqatigiit soorlu aamma ataatsimooriaasaat isiginiarneqarsinnaavoq. Qanoruna ittoq. Tassaana ilaa paaserusunnartartoq. Qanoruna susoqarmanuna taamatut pimmatiginnittarneq aallartittartoq. Qanoruna pisoqarsimammat asukiaq. Pimmatiginnittarneq aallartittarpoq, aallartittarsinnaavoq soorlu ataatsimooriaasaat ingerlalluanngippat. Assersuutigeqqissinnaavara taakku atuarfinni klassi marluk assersuutigisinnaavakka. Klassi aappaani pimmatiginnittoqartarpoq. Tassani klassimi isaruali pimmatigineqarpoq, atisaat pillugit imaluunniit arlaat. Pimmatiginnittoqarpoq. Taava klassi aappaani pimmatiginnittoqanngilaq, kisianni isaruaqartoqaraluartoq. Aamma atisai, tassami assigiinngitsunik atisaqartoqaraluartoq. Tamarmik atugarisaat assigiikkaluartut kisianni pimmatiginnittoqaraanni. Tassa imaappoq ataatsimooriaasaat tassani pitsaasuusimammat. Pimmatiginnittarneq annikinnerungikkuni pimmatiginnittoqarneq ajorpoq. Naggaterpiaatigut soorlu inoqatitsinnut ataqqinninneq katakkiartulersimagipput una. Ilissi taanna naluara sammisimanerissi. Una sakkortusaaqataagunarami, sakkortusaaqataagami Facebookikkut immaqaluunniit arlaatigut social mediakkut taakku ersarissorujussuusarput. Taakkununnga atuisunut pimmatiginninnerit. Aamma ukua allaanerussutigigamikku qaqugukkulluunniit ila allattoqarsinnaavoq, ulluugaluarpat unnuagaluarpat. Taavalu ila ingerlaannaq akineqarsinnaasarani ilaatigut ingerlaartitsisut. Aa. Pissanganassaaq suliarsi piffissap ingerlanerani sunniukkiartorpat nuannissasoq soorlu. Mattaliit Magdalene Møller, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagatsigut. Tassa Namminersorlutik Oqartussani pimmatiginninneq akiorniarlugu periusissamik suliaqartunut ilaavutit, suliaqartunut marlunnguanut ilaavutit, aappaajuvutit. Qujanaq, sulilluarisi aamma angusaqarluarisi. Illillu. Nunatsinni golfertarneq imatut siaruaatigisimanngikkaluartoq. Nuummi golfertartut ila ukiorpassuanngortuni klubbeqarput. Tamatumunnga atuisoq aamma taamatut ukiorpaalussuanngulersuni golfertartoq Apollo M. Jeremiassen maanna tassa pulaartoraarput. Tamassi Apollo. Qujanaq, qujanaq. Ilisarnangaaleravit? Qujanaq illillu. Ja. Aappi. Apu, golfertarnerup sunaana nuannequtigimmagu illit taamatut golfertartutit? Tassa taanna timersuut imatorujussuaq soorlu sukataarullugu soorunami ingerlanneqartarpoq. Kisianni nukippassuit atornagit. Golferaangatta 10 kilometeri pisulluta ingerlaarsinnaavugut pisuinnarluta kisianni nassataaqarluta imaattunut atortorissaarutinnik. Taamaattumik ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu artorsarani nukippassuit atornagit. Kisianni qarasaq atorluarlugu taava teknikki atorluarlugu aamma golferneq. Tassa tamassuma nuannequtigivaa tamanna. Imaat pissanganaqutigalugulu aamma. Sunaana anguniarneqartartoq? Ajugaanissaq imaluunniit qanoq? Apeqqutaavoq kina aperinerit imaat, soorlu uanga golfertarpunga aamma ataatsimoorneq imaat, ataatsimoornerup nukittussusaa misiginiarlugu kammalaatiginngilluinnakkat, klubbeqatillugit aamma ilagalugit klubbip anersaavanik aamma misiginissaq taanna pingaarutilerujorujussuugami nuannisaarnissamut. Taamaattumik imaat, golfertarniaraanni imatut, golfeqatit soorlu kukkuppat imaat, maunarsuaq naloq imaat, imaaliussagaluarputit tamakku atorneqarneq ajoramik. Tassa imaappoq, ataqqeqatigiinneq tassani pisarpoq, aamma malunnartorujorujussuusarpoq, ataqqeqatigiinneq qanoq annertutigisoq golfertartut akornanniittoq. Ima filmini uanga golfertartut takunerusarakkit. Ila imaattaramik soorlu taanna timersuutertik. Immaqa timersuummik nunatsinni taassallugu suli eqqumiilaarpoq. Kisianni timersuutaavoq. Aamma ilaasa aningaasarsiutigalugu timersuutigaat ila. Ilaana. Soorlu Tiger Tiger Woods-ikkut, tamakku, ja, tamakku, ja. Sisamasarsuit tamakku. Suu. Ila aningaasarpassuarnik akissartitinneqartarput soorunami ajugaagaangami. Kisianni aamma peqataaginnarnermi imaluunniit normu 2-nngornermi, 3-nngornermi, normu 10-nngornermi aamma ilaasa tamakkua aningaasarsiutigisarpaat soorunami ima kakkannerit, tamakku aamma soorlu unammersuarnerni qaaqqusatut, isaasalerlugu qaaqqusatut imaat, aggersaaqataasussatut, pilerisaaqataasussatut atorneqartaramik. Taavalu aamma reklamit, soorunami reklameerisarput atissat atortui meqqi suunersut soorlu tamakku oqaasiinngikkaluarlugit tamakku pingaarutilerujussuupput golfertartut aningaasarsiutigalugu golfertartut akornanni. Ja. Pissanganaq. Ukua nassatarsuatit, kakkaak. Isiginnaalaarumaarpagut. Tassami. Erniinnannguaq. Ila. Takorloortaraluarakku golfertarfik nunarujorujussuusoq maniinnangajaavissoq. Kisianni ilissi golfertarfissi manissuinnaanngilaq. Ja, manissuinnaanngilaq. Suu, tassa aamma imaat unammillernartuusussaagami, ammukajaajusinnaavoq, narlorissuusinnaavoq, qummukajaajusinnaavoq. Taavalu aamma soorlu maani orpeqannginnatta, imaat, qaqqat imaluunniit, imaat, ujaqqat, angisoorsuit tamakkua eqqornaveersaarneqarnissaat aamma pingaaruteqarpoq. Aamma teknikkimut ilaasupilussuugami qanoq anaasinissaq, anori suminngaanneerpa, sumut sammiva, imaat, arsaaraq mikisunnguaq oqivinngikkaluarpoq kisianni tinginneqartarami aamma imaat, anorlilaartillugu imaluunniit anorlerluartillugu tassa allamut sangusinnaasarami. Taamaattumik imaat, teknikkigissaarneq tassani pingaarutilerujorujussuusarpoq. Suu. Uterfigeqqissavatit, Apu. Tassa Qaqortumigooq aamma ilissitulli golfertalerniaramik allaanerulaaraluarpoq. Tassavissuaq Qaqortormiut golfersinnaanngungajalerput, taasarpaanngooq disc golf. Tamanna Qaqortumit ilanngutassiami takusaqarfigissavarput. Nikolaj Lundstrup, maannakkut nikerfavutit maani Tasersuup ungasinngisaani. Una eqqannguanniitsoq sunaana? Tassa moorit imaluunniit qanoq taasarpaat, golfit silarsuaani puto. Tassa imaappoq disc golf, frisbee moori, yes, tassa frisbee maanga unittassapput pulasinneqaraanni. Taanna disc golf suugami? Tassa disc golfi golfitulli ippoq. Tassami golfertariaatimik assinguvoq. Disk siunertaani tulluarsagaavoq taarsiullugu. Taava putut arfineq sisamat maanna ikkussipput Qaqortumi, tassa taakku aallaavigissapput frisbeemik milorieriarfissatut, soorlu golfimi. Taava imaappoq assersuutigalugu aallartippugut, aallartinnitsinni baane 1 qasseriarmat miloriisivunga, taamatut katerseriarlugit, naggataatigut ikinnerpaamik miloriissimasoq ajugaasassaaq. Tassa golfimiitulli ila. Suliniut naammassilernera qanoq ippa? Pissanganaqaaq, unamminalaarnikooqaaq, sila peqqutaalluni uku ikkussisut pikkorissaasussat tikinniarami maannakkut ullut pingasut kinguartipparput. Pingaartissorigatsigu aamma peqataatinnissaat, nassuiaasillutillu misiliititsisinnaagamik. Kisianni tassa sumiiffia nuannareqaara. Aamma tassa aasakkut atorluarneqarsinnaalluarmat manna. Qanoq piareersarpisi? Frisbee, uku makkuutillit Latitude suleqatigalugit tassa attaveqarfiginikuuaa kommunip, taava uagut tiginikuuarput tassanngaannaq suliniut aallartillugu. Taava taakku tassami sullippagut. Qanormi takorluugaqarpisi? Tassami kikkunnut tamanut atorneqarsinnaavoq soorunami. Taava aamma sukisaarsaartarfiutiginnut atorneqarsinnaavoq, tassami aktiviteteqartitsiniarnermut atorluarneqarsinnaapput. Timersoqatigiit aamma atorluarsinnaavaat nuannisarfigalugit assigiinngitsunillu. Ilaqutariiaat assersuutigalugu ikimaartitserujoorsinnaapput maani, taava immaqa assersuusillugu maani pinnguarujorujoorsinnaavaa frisbee. Neriuppunga aamma timersoqatigiiffinni atorluarneqarsinnaasut assigiinngitsunik, aamma iluaqutaarujussuarsinnaavoq siunissami assersuutigalugu 2030 nunarput aalanerpaanngorniarsarinerani aamma iluaqutaalluarsinnaapput. Kikkulluunniit tassa oqarput atorsinnaagaat. Aamma arlaatigut ilaasortanngortariaava? Suli taanna tikinneqanngilaq, kisianni tassa tamanut paaneq atugassiatsisinnaavoq. Soorunami siunissami taamaakkusunnaqaaq. Nanortalimmi Narsamilu aamma ikkussititsivugut. Tassani taava assersuutigalugu aallartitsisinnaavagut frisbeeqatigiittartut, taava Kujataani unammeqatigisinnaapput. Taava aamma Aasianni ikkussititsilerput maaneereeriarlutik. Taava tassa periarfissaq ammariartuaarput. Tassa taakkua nutaappat uku disc golfi? Disc golf nunatsinni siullerpaat tassa aajuku ikkussuunneqartut silami. Paasisakka malillugit, tassa Nanortalik Narsarlu Qaqortorlu siullerpaalerput. Europami USA-milu nuannarineqarlualeruttorpoq maannakkut tassa allaat unammersuarnerni Europamesterskabit, Danmarksmesterskabit ingerlanneqartartut tamakkununnga. Angisoorujussuanngulerpoq, timersuut angisoorujussuuvoq. Atorluarneqarnissaa neriunnarpoq, aamma ilimanarluarpoq inuusuttut akornanni, assersuutigalugu nunani allani inuusuttut akornanni atugaasorujorujussuupput. Neriuppunga aamma eqqorluarneqarsinnaasut inuusuttut ilinniartullu sunngiffimminni nuannisarialaarfigisinnaasagaat. Taavalu soorunami ilaqutariiaanut aamma tulluarsuarpoq, silagitsillugu imaatillugu qiianarpallaartinnagu ilaqutariiaalluni unammeqatigiilluni aamma tassami aktiviteteqarluni tulluartukuluuvoq tamakkununnga aamma. Tassa immaqa siunissami takorloorneqarsinnaavoq aamma maani nunatsinni unammiuaarnerit ingerlanneqartalissasut. Taamatut takorloorneqarsinnaavoq soorunami, ja. Apu, tassa taanna discgolfi. Immaqa diskusgolfi. Naalisaataa, ila, tassa taama ilimanarpoq oqarsinnaavoq. Taanna Krigeriqanga miloriullugu atortagaa taanna ammalortoq amittukujooq. Aa, ja. Tassa imaat ungasinneqqusaallutik miloriuttagaat tassunga assunga aammami diskursimi taanna taaneqartarami imaat tuluttut Krigeriusoq naluara qanoq taaneqartarnersoq. Kisianni tassunga immaqa frisbee nalunngilat, imaat inuppassuit frisbee nalunavianngilaat suusoq tassa pinnguaralugu anorimut ilaanni kusanartorujussuanngorluni tigisartut takusarnikuuarput. Tassa tamakkununnga assingusorujussuuvoq kisianni ukua taakkua discgolfertartut paasinialaaramaana ippassaq ullumilu imaat suut atortorisarut atorneqartarnersut uani aamma takutinneqassagunarsipput kingusinnerusukkut oqaloqatigilereerutta. Kisianni tassa imaat pitsaanerupput oqimaannerullutillu plastikkiorpiaratik, plastikkiugaluarpunga kisianni plastikki oqimaattoq manngertoq imaat atortarpaat oqimaassutsitsillu assigiinngitsut atorneqartarlutik discgolfernermit. Imaat taassuma Qaqortumi sanaqataasup oqaluttuuppaanga nammineq aamma golfertarami nunanullu allanut unammiartartuulluni. Taava tassa diskit 25, oqimaassutsit assigiinngitsut 25 nassartarpai. Tassa oqimaassutsit taava ukua allattornikuuakka unaat nassalaarakku tassa 150 grammiminngaanniit 180 grammimut oqimaassuseqarput. Tassa oqimaassusaat assigiinngitsuullutik aammalu annertussusaat assigiinngitsuupput. Soorlu uagut aamma atortorissaarutigut taamaat. Kisianni nalinginnaasumik golfernermi malittarisassat assigiillutik. Assigiipput. Taavalu aamma handicappeqartarlutik taamani taaneqartarami tassa aallartissaaq 54-inik handicappeqartarpoq. Taanna naluara qanoq nassuiarsinnaanerlugu. Innarluut 54. Ja, tassunga attuumanngikkaluarpoq. Ja, imaat kisianni tassa. Taaguutit, ja, aamma suu, ilaana. Ja. Tikikkumaaratsigit. Ja, ja. Ja. Apeqqutigilaarumaarpakka. Ja. Kisianni una, qanoq eqqarsarpit ilissi golfertarnissinnut naleqqiullugu qanormita ippa nuannerunalaartukasiuvoq, soorlu Nikolaj Lundstrupip oqaatigaa soorlu ilaqutariiulluni immaqa aliikkutaasinnaavoq. Ja. Ilissi golfertarpusi inemand, ila, kisissi. Ja. Tassami aamma ukua iligiissinnaavisi? Aa, ilaana, suu, aamma iligiittoqartarpoq, aamma iligiilluta golfersinnaavugut, iligiit marluk annerpaamik tassa iligiillutik golfersinnaapput allanut marlunut unammillutik. Taamaaliortarpugut aamma nuannersorujussuuvoq tassa imaat pointilersueriaatsit imaat taavalu aamma kina tullinnguulluni periassanersoq taakkua malittarisassaniipput aamma unioqqutikkaanni soorunami imaat straffimik tunineqartarpugut soorlu unioqqutissisimagutta imaluunniit arsaaraq tigullugu ima diskiluunniit taamaassinnaavoq taanna tigullugu nikisissimagaanni taava tassa pointimik ataatsimik naleqarpoq. Qaqortumut uteqqilaassaagut, discgolferit taakkua uterfigilaassagatsigu. Tassa Qaqortumi golfertalernissamut tunngasumik isiginnaagassarput tulleq aajuna. Soorlu imatut. Uani Qaqortormiut ikimaartitsisarfimmik taasartagaasa eqqannguani discgolfertarfissaq inissisimavoq. Er der noget, jeg skal tage? Qallunaat Nunaannit ilitsersuiartortut marluk ullaap tungaa discgolfertarfissameeqatigaakka. Så det er bare fedt at komme herop og så kunne få lov til at prøve. Nuannerluinnarpoq maaniinnarput aammalu maani ima ittumik miloriussinissaq. Mikkel Zeeb Martin Spliid peqatigalugu Qallunaat Nunaanniit Narsami Nanortalimmi Qaqortumilu discgolfertarnerup qanoq ingerlanneqartarneranik ilitsersuiartorput. Pisariusinnaavormi. Du vil ikke kaste den som en almindelig frisbee. En almindelig frisbee vil du nærmest bare kaste. Frisbee nalinginnaasutut ittoq maani miloriussinnaanngilat. Frisbee nalinginnaasoq soorlu inuit marluk imminnut tungiminnut miloriunneqartarpoq. Unali timi atorlugu sakkortuumik miloriunneqartussaavoq. Genererer en masse energi med kroppen. Ja. Discgolfernermik nuannerunartitsisoq misilittagaqanngitsorlu Salik Papst Frederiksenip aallutissamaarpaa. Nuann'. Nalinaqaaq kisianni. Imaat teknikkeqarnermut ilikkagassaavoq kisianni nuann'. Aneerluni pinnguarujoorluni. Saliup discgolfertarneq ilisimareersimavaa suusoq. Ja, takusartarnikuuara, Danmarkimi kisianni aamma angalallunga. Angisoorujussuuvoq Europami USA-milu. Discgolfertarfimmi ima ittut qulingiluaapput ikisiffissat pisungaatsiartariaasaarlu nunakkut. Apeqqutaavoq qanoq sukkatiginerlutik. Soorunami sukkasoorujussuarmik ingerlasinnaavugut taava sakkortunerussaaq. Kisianni aamma eqqissiinnarluni ilaasariaannaavoq. Kisianni soorunami nukeqartussaavugut ingerlatsitsinera qaninnerput. Ilinniartitsisut aataaginnaq. Ilinniartitsinera qanoq igiviuk? Tassa nalunnalaarpoq teknikkeqarnermi. Frisbeeginnaagaluarluni kisianni frisbee tamarmi assigiinngitsuugami apeqqutaalluni suminngaanniit eqqorniarsarissanerlutik. Kisianni imaateqarami. Imatut masersinnaavutit kisianni aamma imatut taava paarinissaa assigiinngitsuugami. Ja. Tassa nalunnalaarpoq. Nalunnalaarpoq, ja. Ilikkagassaavoq. Ja. Sungiusarluartariaqassuutit? Aap. Atorluarneqarnissaa takorloorsinnaaviuk? Ja, tassa aasaru nuannissaqaaq. Aneerujoorluni aamma isikkiviup nuannernermut qaqortoq tamaat takusinnaallugu tasersuarlu. Taava takorloorsinnaavara pisuttuaraangama nassalaartarlugu. Ja. Yes, iluatsitsilluarna. Qujan. Ka alutornat. Ajornaqaaq. Ila. Sunaaffa taakku kalunnersuit akornisigut taanna pulasinnaavoq. Ja, tassa kalunnerit taakkua paasisakka naapertorlugit kalunnerit taanna diski unitsittarpaat. Imaat, soorlu, tassunga korimullu. Sakkortuumik ilaa miloriunnikuugami. Ja, tassami. Ja, suu, ja. Ja. Tassa soorlu oqarnittut illit. Ja. Apu. Haa una alersilissuaq. Isiginnaalaassavagut atortutit. Ja. Taanna. Haa una alersilik. Ingasangajappoq alersilersimagakku. Alersilersimagakku. Uu. Sooruna? Tassami imaat, aamma ipertinnginnissaanut aamma taanna tunnganeruvoq kisianni aamma kialaartinnissaanut pingaaruteqalaarpoq imaat, tamakku atortut naluara qanoq iluaqutaatiginersoq. Kisianni imaat, nalunngisagut imaakkamik soorlu arsaaraq imaattoq atorlugu anaasigaanni. Ja. Taava aamma apeqquterujussuusarami sila qanoq ittuua, imaat sialleqqammiva, imaluunniit seqinnerpa, imaluunniit masannartuliorsimava. Taava tassa sukkassut assigiinngitsorujussuanngortaramik. Taamaattumik aamma atortorissaarutigut imaat makkua angissusaat ima assigiinngitsorujussuupput. Sila qanoq ikkaluarpalluunniit golfertarassi? Ja. Tassami ima anorersuanngikkaangat aamma ilaatigut soorlu unammersuarnerni kallileraangat, siallerujussualeraangalluunniit aatsaat unitsinneqarpoq, makkua sialualaaginnaraangat, anoraaluunniit sakkortugaluartoq aamma golf ingerlanneqarsinnaavoq, tassa aamma unamminaqutigisaramigit tamakku silap qanoq pissusai. Imaat, ja. Apu, haa tassa aamma aajuna alersilissuaq. Aamma aajuna aaqqatit. Ja. Sooruna aaqqasissavit? Tassa illuinnarmi aaqqateqartarpugut uagut imaat, saamerlermik imaat soorunami saamimmik periartartut talerpimmik aaqqateqartarpugut, uagut talerpiusugut saamimmik aaqqateqartarpugut. Tassunga pissutaaneruvoq ukua imaat tigummilluarnissaat imaat, una ukua sananeqaataat quasittussaannginnami, tassa iperartussaannginnatsigit. Golfimut tulluarsagaava? Aa, golfimut tulluarsagaapput. Ukua tigummivimmik tulluarsagaanerullutik. Okay. Ja, suu. Imaat, aamma ilaasa aaqqateqaratik golfernik iluarinerusara nalunngilara. Tassa inuk apeqqutaalluinnarpoq qanoq. Imaat, golferiaaseqarnersoq. Isumaqarlunga assatit marluk atortariaqaritit. Tassa taamaappoq. Taamaalluinnaqqissaarpoq tassa assak marluk atussavakka uunga imaalillugit. Ukua takusinnaavasi aajukua eqeqqunnik tikeraq tigullugu. Imaat. Tassa katassinnaajunnaarlugu taanna imaat, taava tassa anaasilernermi imaat katassinnaajunnaarlugu. Taava arsaaraq aajuna aamma soorlu nassatat. Sumut uuminnga eqqussaviuk? Tassa, tassarluinnaq taassumannga eqqussavara. Ja, imaat, taassumannga eqqussavara. Taava tassa ilaasa aallartissaaverluni uniornartorujussuuvoq una. Taamaattumik aamma taanna teknikkiugami soorlu ukua seeqqut tassa unitseqqissaarlugit, timi unitseqqissaarlugu, periarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq arsaararlu isiginnaavissallugu periarnermi. Taamaattumik tassa eqqorneqartarpoq. Tassa qeqqittartut aasiit filmini takusarpagut, ilaa qeqqittartut qeqqinnerat pingaaruteqartorujussuuvoq aamma. Pasittorujussuusarami. Suu. Ja. Tassa ila aamma assigiinngitsuupput ima qeqqeriaatsit. Ilaasa uunga imaaillutik periartarput. Ilaa uunga imaaillutik, ilaa uunga imaaillutik. Ilaa assigiinngitsorujussuarmik periuseqartarput imaat apeqqutaalluni timip sananeqaataa qanoq ittuunersoq aamma. Taamaattumik uanga nuannarinerusarpara tassa ukua allaassimanermut qeqqata missaanut igillugu periartarnissara. Ja, aamma ajunnginnerutikkakku. Una arsaaraq isumaqarlunga oqimaannerussasoq ilaa anaarpasissaqarassiuk sakkortoorujussuarmik. Kisianni aamma taama oqimaatsiginngilaq. Suu. Kisianni oqimaalaarpoq. Oqimaalaarpoq soorunami. Ja. Aammalu imaat manissuinnaanngilaq takusinnaasaq naapertorlugu itersaararpassuarnik ulikkaarpoq. Ja. Taava tassa aamma soorlu discgolfitut imaat takusitsitut imaat taassuma discgolfiliortussap maani nunatsinni illoqarfinni sisamani sanaartortussap oqaluttuuppaanga imaat paanit imaat tassa miloriussisarfissat assigiinngitsuut soorlu uunga talerpiata tungaanut sangusoqarsinnaavoq. Imaat anori aamma iluaqutigineqarsinnaagami soorlu una arsaaraq, soorlu uunga sangutinniarukku. Aamma taanna teknikki aalajangersimalluinnaqqissaartoq atortussaavara anaasininni. Imaattoq. Taakkua Qaqortumi takorloorikkaakkit ila silaannakkut. Tassa taanna igittartussaassavaat diskos, discgolfimik atortagassartik. Nunap qanoq ittuunera suliassaasariaqassanngila immaqa ilissinni. Ja. Nuna ukiut tamaasa oqarputit. Ja. Suliarisariaqartarlugu. Suu, tassa sæsoni aallartitsinnagu golfernissap tassa unammisarfissagut pitsaanerpaajusussaagamik ivigaaqqat imaat naareersimassapput taavalu aamma imaat killorneqareersimassallutik taavalu aamma greeni taasartakkagut aamma pitsaalluinnaqqissaartussaagamik imaat naatsuaraarsuarnik ivigaaqartussaallutik imaat arsaaqqap imaat assakaalluarnissaa pissutigalugu. Taamaattumik uani discgolfimi taanna oqaloqatigisara Martinimik ateqaqqooqaaq oqarpoq imaat taakkua discgolfertarfiit imatorujussuaq nunaminertat sanaartorneqartariaqanngillat kisianni imaat pisariaqassapput taamaaliorsinnaallutik sumiluunniit taamaattoqarsinnaagami soorlu imaat immaqa qaqqajunnannguaq uiarlugu aamma periartoqarsinnaalluni. Ila soorlu tamakkua nunap pissusaa atorluarlugu sanasussaallutik oqalupput. Uagulli tassa oqarpoq aamma tassa taamatut imaat qulingiluat ikisisarfiit sananeqartussaagamik. Uagut aamma maani qulingiluanik ikisisarfinnik peqarpugut kisianni akii assigiinngitsorujussuupput. Ukua paasivara soorlu Qaqortumi discgolfertarfik imaat ikisisarfik ataaseq, periartarfik ataaseq 70.000 kroner missaani akeqartussaasoq. Imaat kisianni. Kakkaak, ja. Ja, ja, uagut akisunerujussuuvoq soorlu uagut imaat aamma paarineqarnera taavalu aamma atortorissaarutit maskiinat allarpassuillu eqqarsaatigalugit naatsorsuutigisarparput imaat ikisiffissaq ataaseq million missaani akeqartartoq. Kakkaak. Ja. Qanoruna ilillugu soqutigilerakku? Taama eqqumiitsigisaq. Tassami imaat kammalaateqarama qangarsuarli golfertartunik. Taava tassa maanga Nuummi nooreerlunga 2000 qaangilaaraa Aperineqarpunga siullermik peqataarusunnersunga. Taava oqarpunga naamik uanga golferneq nuannarinngilara. Pisuunuku kisimik taamaaliortartut. Tassa ila. Quortorm tassa. Joo, tassa. Ukiut qulit, ukiut tamaasa aperisarpaannga taava 2010-mi misilillugu. Akiliuteriarmanga kammalaatima. Akiliuteriarmanga kammalaatima. Tassami. Imaat, tassami oqarsinnaavunga uanga maani Nuummi golfertarfipput ukiumut ilaasortaanni 2000 kroneqarpoq. Akisulaarpoq. Taamatut oqartoqarsinnaavoq. Ja, taavalu atortut aamma akisussapput. Akisupput. Tassami uanga ukua atortukka, ukuinnaat, pisiarigakkit, una akisunerpaavoq, una 3000 kroner missaani akeqarpoq. Ila uqorsi. Taannaqa alerseqarpoq. Ja. Aaqqateqarpoq. Kisianni imaat, aamma atortorissaarutit pitsaassusaa assigiinngitsorujussuupput, ilaa akikinnerujussuusarput, ilaa soorlu tamakkerlugit pisiariniaraangamikkit una puuinut allaat makkua tamaasa ilanngullugit, 3000 kroninik aamma akiliilluni pisiarineqarsinnaapput. Okay. Kisianni imaat, pitsaasunik peqarniaraanni tassa allatut ajornartumik imaat, akilisariaqartarpoq. Tassa tiguartiivissimassuutit taamani. Tassa taamaappoq. Ilumut tassa taamatut oqarsinnaavunga tiguartinnikuuvunga aamma nuannaareqigakku. Pissutigalugu unammitilluta silami. Paanit qulingiluat ingerlaneranni 10 kilometeri pisuttarpugut nassataqarluta. Taamaattumik tassa inuup peqqinnissaanut aamma pingaarutilerujussuugami soorlu nakorsat peqqinnissamillu ilisimalluaqartarput. Ullut tamaasa 1 kilometer, 2 kilometer pisukkuit tassa aatsaat, tassa uagut 10 kilometer missaani pisuttarpugut. Sapaatip tamaasa. Aamma sapaatiunngikkaluartorluunniit. Ullut tamaasa golfertoqarsinnaavoq, ullormut 10 kilometer pisussinnaavagut. Aputaareeraangat. Ja, imaluunniit. Aputaareeraangat. Ja. So, kisianni ukiumi allami uagut illup iluani golfertarfeqarpugut aamma. So, ja. Okay. Ima simulatorinik taaneqartartut. Assingusorujussuupput nalinginnaasumik silami golfernermut aamma periutsit teknikki allaanerunngivippoq. Taamaattumik ukiukkut maani issileruttortillugu uagut golfklubbitsinninngaanniit anorpiarneq ajorpugut. Ja, Apollo Jeremiassen qujanarujussuaq. Taamatut oqaluttuussinnaagatsigut. Neriuppunga tamaasa angumerisimassallutigit. Ilaqaraluarpoq, sukuippassuarnik peqaraluarpoq aamma. Imaat, kisianni tamaasa angumerisinnaanngilagut amerlagarmata. Suu, oqimaakkamik. Qujanarujussuaq, taamatut oqaluttuussinnaagatsigut. Nuanneq. Immaqa golfertalisaqaagut. Ila, tassa. Taamaaliukuttorniaraat. Disc golfertalersinnaavusi aamma. Oppi, ila. Qujanaq, Apu. Ja, tassa maani aallakaatitsivimmeeqatigaakka Nuussuup Atuarfiani ilinniartitsisoq Peter Davidsen, aamma Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasunngorlaarpoq Ula Steenskov Muku, tamassi tamassa. Qujanarujussuaq. Tassa una meeqqat atuarfiat aallartissutigissavarput, taavalu una atuartitseriaaseq naturfagi. Pinngortitalerinermi aamma taallattaassavarput unnuk manna aallakaatitsinitsinni. Tassa fysikki, biologi, matematikkilu taakkua aamma pinngortitalerinermi atuartitsissutigineqartarput. Peter, illit una pinngortitalerinermi tassa naturfagimi ilinniartitsisuuvutit. Atuartitsissutigineqartup taassuma allat fagit eqqaalaassagaanni suna allaanerussutigivaa? Allaanerussutaa annerpaaq tassaavoq misileraanerit annertuumik aamma ingerlattaratsigit, ingammik soorlu fysikkimi, biologimi, taavalu naturgeografiimi. Tassa uumassusilerinermi, taavalu nunalerinermi taanna geografi taama taasarpaat. Tassa misileraanerit ingerlatingaatsiartarpagut faginut allanut sanilliullugit. Taava uku fagit assigiinngiiaartitermata qanorpiaruna taava immikkoortiterneqartartut pinngortitalerineq eqqarsaatigalugu? Taava soorlu minnerni, akullerni minnernilu ataatsimoorput naturfagit, tassa biologi, geografi, fysikki ataatsimut inisseqqapput. Taava annerni immikkut fysikkertarput, immikkut uumassusilerisarput, immikkullu nunalerisarlutik. Ja. Tassa taakku taama immikkoortitaapput. Taamatummi una naturfagimik taaneqartartoq atuartunit qanoq soqutigineqartigisarpa? Tassa assigiinngiiaarsinnaapput atuartuninngaanniit atuartunut. Atuartut ilaat immaqa oqaasilerinermik nuannarisaqarnerit naturfagit soqutigivallaarujussuarneq ajorpaat, kisianni immaqa ukununnga soorlu fysikkikkunnut, matematikikkunnut, taakkua pikkorissut malunnartumik naturfagimut aamma tunniusimanerujussuusarput. Kisianni tassami nalinginnaasumik aamma una apeqqutaasarnermik misileraaneq qanoq ingerlanneqartigisoq. Tassami ila annerni assersuutigalugu naturfageraangatta soorlu uumassusilererutta taava 45 minutsiinnaavoq. Taavalu 45 minutsit taakku iluanni atortussaqaqilissavagut misileraallutalu naammassiniarlutalu. Taava uippakajaalaarnarsinnaagami taanna. Taamaammat pilersaarusiugassarujussuusarput misileraanissat ima piffissaq annertuumik misileraanermik atorneqartarami. Ja. Taava ukua naturfagimi atortussat assersuutigalugu illit qanoq ilineranni taava suliarisarpigit soorlu atugassat piareersarlugillu? Soorlu tassa ulloq ataaserluunniit sioqqullugu piareersimatinniartarpagut, soorlu uanga fysikki annerpaamik atuartitsisoqatigivara. Taava qujanartumik atuarfitsinni lektionit marluinnaanatik pingasuupput 10. klassinut. Taanna iluaqutaasartorujussuuvoq soorlu taamaalilluni atuartut misileraanissaminut piffissaqarluartarput tassani. Ja. Atuartut maanna tusarfigilaassavagut tassa Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani naturfagimi ilaatigut soorlu fysikkimi, biologi aamma pinngortitalerineq matematikkilu atuartitsissutigineqartarput. Atuartut ilaannut ualeq manna paasisassarsiorpugut. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani ullumikkut atuartut 430 sinneqarput. 8. klassimi atuartut ilaat anitsiarneranni naturfaginut tunngasunik apersullatsiarpakka. Immaqa matematik nuannarineruara. Sooruna? Nuannertarnermik eqqarsarluni kisitsilluni. Kisianni aamma tigussaasut nuannarinerusarpakka atuakkat soqutigerpiarneq uanga. Tigussaasut suliassat nuannarinerusarpakka. Soorlu suut? Arlaannik sanallutik tiguneqarsinnaasut arlaat sunaluunniit. Atuakkat soqutigerpiarneq. Aqqalu Haag, tassa naturfag nuannarivit? Ja. Susarpisi? Marluk naasut pivagut, susarnaasut qanoq kinguaassiortarnersut. Qanoq paasisaqarpit? Paasisaqarluarpunga. Susarpat? Kinguaassiussagaannga uumasulluni aneri atortarpaa. Jessica, illit naturfag, biologi allallu. Suna nuannarinerivit? Naasulerillunga. Naasut misissorlugit. Qanoq ippa? Nuannerpoq. Suna paasivit? Qanoq piaqqiissanerit, ja, qanoq angitiviarlugu arnaviarlugu paasiniarlugit. Fysikkeraangatta atuakkanik atuartarpugut sila qanoq pissuseqarnersoq. Atuartarparput qanoq ittarnersoq. Paasisaqarnarluartarpa? Assut. Taavami makkua allat fagit soorlu fysikkimi qanoq igivigit? Ajunngilaq. Qanoq tassa ajunngilaq? Soorlu nuannerlutillu ilai qasunertarlutik. Sooruna? Suliaqakataannalaartarami ilaanni. Makkumi fysikkimi allallu qanoq igivigit? Nuannerpoq. Sunertaa nuannerpa? Pikkoriffigivigit? Mikisumik. Taava maannakkut tassa 8. klassiuvutit. Siunissaq takorloorlugu qanoq ippa? Ruujorilerusunngorusuppunga. Taava ruujorilerusunngussagivit matematikki pisariaqartilluinnarpat. Sukataartariaqassuutit? Ja, assut. Siunissaq takorloorlugu maannakkut 8. klassiuvutit. Sunngornissaq takorloornikuuit? Naa. Nej. Naliva suli? Ja. Maannakkut tassa 8. klassiuvutit. Siunissat qanoq takorloorpit? Oo, suli takorluugaqaaq. Tassa suli nalivasunngornissat. Ja. Ja. Maanna tassa Aasiannut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput kammeqarfimmi naturfagimi ukiorpassuarni ilinniartitsisoq Jaakunnguaq Skade. Aluu, Jaakunnguaq. Aluu, natak. Aluu, aluu. Illit Aasianni qanoq atuartitseriaaseqartarpit uani naturfag eqqarsaatigalugu tassa pinngortitalerineq? Tassa imaat, Nuummiit Aasiannut uteqqikkama Akullerni atuartut femte og sjette klasse atuartilaarpakka ukioq ataaseq, kisianni aamma angajullerni, naturfag taakku angajullernerusut, biologiilu, naturgeografi, fysik, kemiilu aamma taakku ingerlappakka. Massakkut aamma. Aamma Piitatulli taakkua nalinginnaasumik fysik, kemi imaat. Tassa nalinginnaasutut isigakka ila atuartitsivissatut. Kisianni pingaartittorujussuara soorlu silami atuineq. Aammalu tigusaasulerineq soorlu biologiimi inuup timaata samminerani avatangiisitsinni pissarsiasaasinnaasut atorluarniarsarisarpakka. Taavami aasakkut ukiukkullu sammisassat eqqarsaatigalugit soorlu aasakkut suut sammisarpisigit? Soorlu aggustimi atualernerup kingorna aasaaneranimi makkua ukiarpallaartinnagu Aasiaat eqqaani Aasianniluunniit aamma Manermiuni lærerskoleqarfigisartumi avatangiisimik atorsinnaasugut atorniartarpakka, soorlu assigiinngitsut. Soorlu naasuusinnaapput aamma TikTok tasiata uumasoorarpassuit aamma ilanngunneqarsinnaallutik. Ukiukkummi suut sammisassaqqiinnarusarpat? Soorlu ukiukkut silakkut silap pissusia, minnerunngitsumik aamma ulloriarsiorneq, kaperlaap nalaani pingaartittarpakka ilanngussallugit, minnerninngaanniit angajullerni tamaasa naleqqussarlugit avatarsuit tunngasunik sammineqarsinnaasarakkit. Ja. Ja, atuartitseriaaseq soqutiginarsarneqaraangat tamanna atuartunit qanoq soqutigineqartigisarpa? Soorlumi imaat, ila Peter oqarneratut fysikkertarfimmi, biologertarfimmi, imaluunniit geografertarfimmi sammisat assigiinngitsuusinnaapput atuararsorneq ingerlanneqarnerulluni. Kisianni avatangiisini makkua tigussaasut eqqarsaatigalugit soorlu ujaqqerineq, ujaqqerineq sioqqerinerlu samminerani makku allisitsiutit ujaqqap pissusianik misissuineq allallu sammineqarsinnaasarneri atortut atorlugit. Soorlu allisitsiuteeqqat ukua geologillu aamma kaatat allallu atorlugit, ujaqqat assigiinngitsorpassuarnik oqarsinnaaneri soqutiginartorujussuartut isikkulertillugit sammitinniartarpakka. Illit 1986-imiilli ilinniartitsisunngoravit, fysik kemiilu ilinniartitsissutigilerpatit. Atuartitsinermi ukua atortut eqqarsaatigalugit ullutsinni qanoq motivitigippat? Ja, soorunami sammisaq apeqqutaavoq aamma. Soorlu atortut nutaanngornikuuqaat, soorlu elektroniskimik tunngasut, soorlu uuttortaanerit, oscilloskopikujuit tamakkua, aamma qangalili 60-ikkunni atuartuugallartali aamma takusartakkatta ilaat suli aamma atorsinnaapput, immaqa isikkuilu nutaanngulaaginnarlugit. Soorlu ippassaaniusannguaq imaat, angajullerni fysikkertitsillunga innaallagiaq samminerani oscilloskopi. Aamma nammineq atuartuugallarama atornikuusara atorpara. Aamma atuakkatsinnut taanequssat aamma naleqquttuummat. Soorlu assigiinngitsorpassuusinnaapput atortorissaarutit. Kisianni soorlu aamma biologi eqqarsaatigalugu inuup timaata samminerani pingaartittartorujussuara tigussaasulerititsissallunga. Inuup timaata samminerani soorunalimi ila inuup timaata atorsinnaannginnatsigit. Kisianni soorlu uummatit samminerani biologi uummataa atortartorujussuuara. Inuup uummataa aamma biologi uummataa assigiinngitsorujussuummata. Taava soorunami ima atuararsorluta internetsimi aamma assigiissat tunngaviit atuarsinnarlutigit inuup timaata sannaa eqqartorsinnarlussuk taava biologi uummataanik pisiniarfinni pisiamik ammarterilluta ila assersuullugit iluartartorujussuuvoq. Soorlu uummataa eqqaaginnarpara aamma allaasinnaapput. Ja. Ukumi atuakkat eqqarsaatigalugit atuartitsissutigineqartartut qanoq ullutsinni ippat? Imaattoq, Qujanartumik ukiut kingullerni inerisaaviugallarmalli atuakkanik nularterineq fagit tamani ingerlajuartuuvoq, pitsanngorsaaneq, nutaanissaq, imaattoq pilersitsineq. Qujanartumillu aamma atuagaqarpugut nutaanik massakkut angajullerni fysikkini atortakkatta nutaat pitsaasorujussuit Danmarkiminngaanneersut, nutserlugit kalaallisunngorlugit atuleratsigit aamma taakku periarfissat pitsaammata. Aap. Jaakunnguaq Skade, qujanarujussuaq unnuk manna aamma peqataasinnaagavit, atuartitsilluarina ajunngikkisilu. Ja, qujanaq ilissilu, qujanaq. Ja. Peter, atortut aatsaat eqqaaneqatsiarput. Uku ilissi atortorissaarutit pinngortitalerinerlu ukua qanoq atortarpisigit? Tassa atorluartartorujussuuvugut soorlu assersuutigalugu qinngornerit radioaktiviusut uttoraangatsigit atortarpagut. Taava maannakkut uku soorlu allisitsiummut assiliiviusannguaq tutseriarlugu fjernsynikkut allisillugit takusinnaasarpagut. Tassa tamakku atortorissaarutit assigiinngitsut atortarpagut. Taavalu aamma soorlu seernartut, seernaatsut, pappiaqqakkut uuttornagit maannakkut elektroniskimik aamma uuttorsinnaanngornikuuvagut. Tassa tamakkua malinnaaffiginiartarpagut, soorlu fysikkimi atortut nutarternerit taava bestilerniarsaasarpagut sapinngisamik. Ja. Assigiinngallaarujoorpoq atorsimasatit atuartitsinnut. Soo, soorlu uani una assersuutigalugu assi siulleq una, tassani sermeq aannani nunap qaavaniittoq. Ja. Taava aatsaannguaq siulleq tassa sermip aammat. Taava qaffappoq imaq sermip aammat. Ja. Kisianni sermeq imarmeereersoq qaffannaviannginnami. Tassani silaannaap akissakkiartornera takutinniarlugu taamatut misileraatitsivugut. Silaannaap soorlu Kalaallit Nunaat sermersua aassagaluarpat qanoq pisoqassanersoq. Ja. Taava takorlooruminarsarniarsaralugit. Ja, taamatut atuartunik. Ja. Tassa uaniikkami ila sapinngisamik atuagarsorneq taavalu misileraanni ataqatigiitsinniarsarisarpagut. Atuartut aamma uani oqaaserisaat ilisarnartorujussuuvoq nammineq misileraallutik ilikkarnarinerullugu. Aamma taanna ilumoorami. Taamaammat sapinngisamik misileraanerlu atuagarsornerlu ataqatigiitsinniartarpagut atuartumut oqinnerusarami. Ja. Uku soorlu kisitsisit, molekylit, taavalu una qallunaatut aamma taaneqartartoq taanna periodiske systemi. Aap. Taakku. Ilaannut immaqa atuartut ilarpassuinut aamma uanga nammineerlunga eqqaamagakku meeqqat atuarfianniikkama ilaannik paasiuminaatsittorujussuusarlugit. Ja. Arlaatigut tamakkua tassami paasiuminarsarniarlugit qanoq iliortoqartarpa? Soorlu taanna periodiske systemi assersuutigissagutsigu tassa pinngoqqaatit allattorsimaffiat. Taava ila sapinngisamik nassuiarniarsarisarparput soorlu pinngoqqaatit tassa soorlu immami nassaarineqarsinnaapput, nunami nassaarineqarsinnaapput, silaannarmi nassaarineqarsinnaapput. Uku molekylit taasatit assersuutigalugu taakkua immaqa atii allanngornngikkaluarlugit, kisianni nassuiarniarsarisarpagut tavlikkut takutillugit sooruna taamaattoq. Uku taaguutit immaqa internationalimik atugaanerusut allanngortinnaveersaartarpagut soorlu atomi. Ja. Kalaallisut allatut taaguusinngilarput ila nalinginnaasumik internationalimik atorneqarmat. Kisianni pingaaruteqarpoq uagut ilinniartitsisutut atuartut paasisinnaasaannik nassuiaatissallugu. Taava atuartut kalaallisut nassuiarsinnaalissavaat imaluunniit tuluttut imaluunniit qallunaatut. Aap. Muku illit uani tassa meeraanerit eqqaalaassagussiuk atuartitsinerlu eqqartulaassagaanni illit suut eqqaamavigit pinngortitarmut, tassa pinngortitami atuineq aamma eqqarsaatigalugu? Ja, tassa uanga maannakkut tusaasinnaassakka malillugit taama ititigisumik samminikuunngilarput, aamma pingaartinneqarnikuunnginnami annerusumik taamanikkut uagut meeraanitta nalaani. Uanga atuartuuninni nalaani Qaanaami atuarfimmi tassaniippunga. Tassanilu atuakkat sammisorujussuuarput. Kisianni aamma pinialunnernut tunngasut. Aamma silami soorlu aalisakkat qanoq uku ittuusut. Taakkua sammineruagut. Taavalu aamma soorunami kaperlanneraninngaanniit seqinnuilernera aamma taanna pingaartittukuluusarparput uagut atuartut taamanikkut. Tassa pinngortitami, ja, tunngassappata. Aap. Tassa timersornerup silarsuani illit suliaqartuugavit, timersorneq pinngortitarlu qanoq ataqatigiitsitigisarpisi ilissi? Uanga isumaga malillugu pingaartorujussuuvoq aamma illoqarfiit nunaqarfiillu taakkua qiviaratsigit pinngortitami qanittorujussuugatta. Taamaattumik aamma timersornerup iluani akuusorujussuupput soorlu timersualaarnerit silami aamma arlaqarput. Taamaattumik pinngortitaq timersornerlu aamma imminut atasutut ittarpoq. Aamma ukiuni kingullerni takugaluttuinnarparput tima peqqissuunissaani iliuuseqartut, arpattartut, ungasissumik ingerlaartut, assigiinngitsorpassuit sisorartartut, arsartartut silamut aamma inuit pinnguaataartartut silamut unammissuteqarput. Soorlu taamaappoq. Taamaattumik pinngortitaq qanittorujussuuvoq timersornermut. Peter, uku tassami atuartitsinermi aamma najoqqutassaqareerpoq malittarisassat inatsisit. Kisianni ilinniartitsinermi arlaatigut pinngortitaq suli atorluarneqarnerusinnaagaluarpa? Tassa taanna uanga isumaqarluinnarpunga pitsaanerusinnaarujussuusoq, uagut maannakkut atuarfinni ila atuartitseriaaserput 45 minutsikkaarput. Soorlu oqarutta nunalerineq 45 minutsi. Taava taanna piffissaq 45 minutsi suunngilaq, atuartut 20 atuartissagukkit taakkulu misileraatillugu nassuiaallugillu paasiumaartumik. Taava 45 minutsi amigarput ila. Tassani soorunami atuarfeqarfiit ilaanni imaattarput, biologiilu naturgeografiilu kattuttarpaat. Taava lektionit marlunngorlutik ila. Taanna unammilligassaavoq. Atuartut naturfagini misileraanerat qanoq sapinngisamik uagut ilinniartitsisut nalinginnaasunngortinniartaratsigu ulluinnarsiutaammata. Ja. Naturfagit eqqaaneqaraangat ungasittorujussuartut inuit inissereertaramik. Uffa ulluinnarni sukkileraangatta naturfagiusoq. Ja. Miloriarutta naturfagiuvoq ila. Benzinererutsigu kimi ila. Ja. Tamakkorpassuupput ulluinnarni atukkagut. Kisianni taaguutit atuleraangatsigit kimi taava ungasittorujussuanngortarpugut. Ja. Taanna uagut atuartunut sapinngisamik uaniitsinniartarpagut ulluinnarsiutit uku. Ja. Inuunissiukkut ilai. Ja. Ja, tassa maanna atuartitsissutit nutserneqarnerat oqaluuserissallutigu Messengerikkut toqqaannartumik attaveqarfeqalaassaagut. Tassa ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmi siunnersorti Ane Fleischer Qasigiannguani ulluni makkunani pikkorissaasoq attaveqarfigaarput. Ane, taavani qanoq ippisi? Ajunngeqaagut. Aap, taali. Ane. Kiisami seqineq nuillarami. Aa, taali, nuannersimassaaq, usornaqaasi. Atuartitsissutit ukiorpassuanngorluni tassa nutserneqarnera ingerlavoq. Maannamut ingerlaneq eqqaalaassagukku qanoq ingerlasoqarpa? Aap, tassa soorlu Jaakunnguup eqqaasaa atuakkat piffissaq massakkut kingulliit suliarineqarput. Kisianni aamma taakkua sioqqullugit aamma fysik kemiimi nutsikkanik atuagaqarpoq. Taakkua atorunnaariartorput kisianni aamma takusartakkat naapertorlugit suli aamma atuarfinni ataasiakkaani atorluarneqarput. Ukua Jaakunnguup taasaa tassa fysik kemiimi atuakkat angajullernut 8., 9. aamma 10. klassinut naatsorsuussat atuakkat pingasuupput. Taakkua tassa qallunaatut, immaqa Qallunaat Nunaanni, qallunaajaqqanut suliaapput. Taava naleqqussarlugit nunatsinnut naak annertunerusinnaagaluartut immaqa taanna naleqqussaaneq. Taakkua tassa taamannak suliarineqarput. Aap. Taava, aap. Taakkua siulii aamma Qallunaat Nunaanni atuakkat aamma atorneqarsimapput. Imaappoq nunatsinni aallaavilinnik fysik kemiimi atuakkanik suliaqartoqarnikuunngilaq. Aap. Aamma ilinniusiat allat eqqaassagaanni soorlu uumassusilerinermi, nunalerinermi, pinngortitaani naturgeografimik taasartagarput. Taakkua eqqaassagutsigit nunatsinni ilikkagassatut anguniagassat aallaavigalugit suliaapput, kisianni aamma atuakkat ilinniusiortunik qallunaanik. Tassa tamakkunani fagini atuakkat tamarluinnarmik, immaqa taamatut oqarluaannarani, tamarluinnarmik qallunaatut allaqqaarneqarnikuupput kalaallisullu nutserneqartarlutik. Atuakkat suunerusut Tassami ukua suunerusut eqqarsaatigalugit, nutserlugit suliarineqareernikut suunerusut ukua? Tassa fysikkemiimi siusinnerusukkut tassa taakkua atorunnaariartortut ny fysikkemi aamma, tassami atuartitseriaatsinut eqqarsaatigalugit nutarsangaatsiarnikuusut immaqa ilaatigut taakkua naleqquppallaarunnaariartorput imanna piginnaasassat allat, nammineernerulluni immaqa eqqartoraanni taakkununnga imaat naammassinippallaanngitsut. Kisianni ukua massakkut taakkua Jaakunnguup taasai, fysikkemi Explorerinngaanneersut. Taakkua imaattut, soorlu atuartitsissummut imaluunniit taavalu aamma atuartitseriaatsimut isiginnittaatsimut ukiuni makkunani immaqa imaat atorluarneqartumik taamatut oqarsinnaagutta. Taakkununnga naapertuunnerusumik suliaapput. Ja. Atuakkat nutsikkat amerlippata sutigut iluaqutigineqassappat? Tassa soorunami immaqa qinigassat amerlanerussapput ila apeqqutaalluni ilinniartitsisoq, suleriaatsinik qanoq ittunik pingaartitsinera aallaaviulluni. Taava aamma taamannak nutsigaannarnik nunatsinni fagini taakkunani peqarnerput immaqa ilaatigut kipiluttunarsinnaasutut oqaatigisinnaavarput. Kisianni tassa imannak oqartariaqarpugut pisussaqanngikkallarpugut faginut taakkununnga imaattoq ilinniusiortussamik. Ja. Imannak avataaninngaanneersunik pisilluta taava kalaallisuunngortillugit imaat pisarpagut ukiuni makkunani. Ja. Ukua tassa eqqaatsiarparput atuartitsissutit, kalaallisut qallunaatullu allaqqasut pingaartumillu qallunaatut allariikkat kalaallisut nutsikkat paasiuminaassinnaasartut qanoq paasinarsaasoqarsinnaava? Qanoq imaluunniit qanoq paasinarsaasarpisi? Paasinarsaasoqarsinnaavoq, ilaatigut aamma soorlu misilitsissutinik takusarparput ilaatigut taaguutinut ilaatigut immaqa sanngiiffeqalaartut atuartuutigut. Paatsuuinerit takusinnaasarpagut. Kisianni aamma soorlu taamannak ilinniusianik nutserinermi eqqarsaatissaarujoortarpoq, una taaguut qallunaatut taama taaneqartoq. Kalaallisut oqaasertassarsiutissuarpugut imaluunniit qallunaatut taaguutigineqartoq atuinnassuarpugut. Peter iserfigillatsiarpaa soorlu atomimik taassuarpugut, imaluunniit qanoq taassuarput. Aamma taaguutit ilaatigut qallunaatut taaguuteqartinneqartut kisianni aamma internationalimik immaqa aamma eqaattumik taaguuteqartinneqartut. Assersuutigisinnaavarput immaqa silaannaq, silaannarmik kalaallisut oqaraangatta ila tassaatittarparput silaannaq manna najuussugarput. Kisianni aamma tassaasarpoq silaannaq pinngoqqaat oxygen. Qallunaatut taaguuteqarpoq ilti. Kisianni fysikkimi iluani imaat ilti internationaliunngilaq, internationaliuvoq oxygen. Aap. Soorlu taava kalaallisut ilinniusiani silaannarmik oqarutta suna pineqarnersoq ersarinngilaq, taava oxygen atorutsigu imaattoq suna pineqarnersoq ersarinnerussagami. Soorlu taamaattut taaguutit ataasiakkaat imaat ilinniusiani takkukkaangata qanoq taaneqarnissaa oqallisigineqartarpoq. Kisianni ajoraluartumik pinngortitalerinerup iluani taaguutinik akuerisaasunik suli peqanngilagut. Katersisoqaraluarpoq kisianni suli imaattoq tamakkiisumik tassami akuerisaanngillat suli. Aap. Ja, ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmi siunnersorti Ane Fleischer, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu, ajunngikkisi. Ja. Peter, uku kalaallisut atuakkat nutserneqartut eqqarsaatigalugit, qanoq amigaataatigippat ukua kalaallisut atuakkat? Tassa amigaataasorujussuupput, soorlu aani oqartoq siuliini aamma atornikuuakka lydfysikkimi taasartaat. Taava uku kingulliit 8. klassinut atulerpakka. Iluarput assut, assorujussuaq taakkua paasiuminarput. Taava soorunami ila uaniittarpugut aamma uagut ilinniartitsisut atuakkat saniatigut. Nammineq aamma atuartut sumi inissisimanerat tipisiortarparput. Taavalu taakku aallaavigalugit immaqa misileraanerit ilaartulaarsinnaavagut atuartunut paasiuminarsarlugit. Taava uku maannakkut Explore marluk nutsereerpaat, taava pingajuat tassa taanna amigaatigineqartuartut ingammik 10. klassini radioaktivitetit. Kalaallisut piginngilarput. Kalaallisut nutserisartorujussuuvugut atuartitsissagaangatta, atuartut qallunaatut atuakkanik tunisarpagut. Kisianni qujanartumik saqqummiisarpugut kalaallisut oqalullutik nassuiaallutalu. Ilimanarpoq taanna kingulliup naammassiliivissagaa assut erininarpoq. Ja, tassa 97-imi illit ilinniartitsivigit tassa. Suu, tassa. Immaqa tassa malaatiinnarlugit illit immaqa pisarpusi. Ukiorpassuanngorpakka, ja, fysikkertitseriarlunga. Aap. Ja. Muku, illit ukua meeraaninni atuakkat ilinniartitsissutigineqartartut kalaallisoortut eqqarsaatigalugit, taamanikkut qanoq takussaatiginersuit qanoq eqqaamaniarpiuk? Eqqaamasara ataasiinnaavoq. Ataasiinnaq malillugu taanna ilinniartitsisup saqqummiuttarnikuuaa aamma sammisarnikuuaa annerusumik immaqa nunalerinermut tunngasut. Aamma soorlu oqaatigineqarnertut Qallunaat Nunaanninngaanneersut paasissutissat. Kalaallit Nunaanninngaanneersut paasissutissat annikitsunnguupput taamanikkut sammineqartut. Ja. Taamaattumik uagut annerusumik taakkua samminikuunnginnatsigit. Ja. Immaqa aamma taamaasilluni ilinniakkatsinni aamma sunniuteqarnikuuvoq allamik ingerlaaffeqarnitsinni. Maannakkut pissanganarpoq aamma inuit meerarpassuit atuartullu qanoq siunissami ingerlariaqqissanersut. Ja. Peter, naggataatigut una siunissami atuartitsissutit kalaallisoortut amerlanerulernissaat eqqarsaatigalugu suni neriuuteqarpit? Tassa aani oqarneratut maannakkut ingerlappaat taakku soorlu fysikkimi nutserlugit. Kisianni aamma ukua soorlu uumassusilerinermi taavalu aamma naturgeografimi aamma nutsikkat arlaqaalupput. Tassami nutsikkat nammineq aamma ajunngillat, sumiikkaluaruttaluunniit taanna ila fagi taannaagami. Kisianni uku nunatsinnut tunngasortai, soorlu aatsitassarsiorneq aatsaannguaq eqqaavara. Nuannarisorujorujussuuara toqqaannartumik nunatsinni pisut aallaavigalugit aatsitassarsiorneq ujaqqamanngissusaa allallu atuartunut misissortillugillu suliaritissinnaanngorpakka taamaalillutik. Taavalu oqallisigisinnaanngorlugit soorlu kuannersuit immaqa ivittuut, marmorilik, qullissat, tamakku tikissinnaanngorpagut taanna atuakkat saqqummerneratigut atuartumut takujuminarnerulerluni, nå, nunatsinni taamaattoqarnikuuvoq. Ja. Ja, meeqqat atuarfianni pinngortitalerinermi oqaluuserineqarnerput tamaanga killissavarput, maannalu sammisamut allamut saassaagut. Timersornerup silarsuanut saassaagut, tassa Pulata Steenskov Muku, Kalaallit Nunaanni tassa timersoqatigiit kattuffianni qanittumi siulittaasunngortoq maaniiqatigaarput. Tassa Muku, uani Nuka Kleemannip siulittaasuujunnaarneratigut tassa illit siulittaasuunngorputit oktoberillu 20-ata tungaanut tassa siulittaasuussallutit, siullermik una Muku illit ukiorpaalunni taekwondomi aamma Arctic Sportimi aqutsisutut suleqataasarputit. Timersoqatigiit kattuffianni uani suliassanni piffissami tassani suna pingaartissaviuk? Tassa maannakkuminngaanniit ukua oktoberip tungaanut piareersaateqareerpugut aamma siulersuisut iluanni taakkua ingerlatereeratsigit, taava Nuka Kleemannip aamma suliai nangeqqinnerit tassiinatigut taakkua naammassiniartussaavarput. Taamaattumik pilersaarutit taakkua ingerlaartussat annertuut ingerlapparput. Maannakkut qaninnerpaamik Island Gamesernissaq taakkua piareersaatigaarput. Taava aamma timersoqatigiit kattuffia ukiuni 70-inngortorsiortussaavoq. Maligassiuissuup ukiamut ingerlattussaavoq, ataatsimeersuarnissaq ingerlattussaavoq. Kisianni aamma immikkut nunat avannarliit ataatsimeersuarnissaat Nordisk Idrætsmøde maani Kalaallit Nunaanni ingerlattussaagatsigit. Taanna aamma pissanganartumik naammassiniartussaasoqarput. Illit timersornerup silarsuaaniilernerit eqqaalaassagit. Qanga illit timersornerup silarsuaaniilerpit? Uanga timersornerup silarsuaaniilernikuuvunga tassa Nanortalimmiillunga. Nanortalimmi taekwondo aallartimmat tassa tassiinatigut peqatigiiffimmi ilannguppunga 1980 aallartilaartoq. Ja. Una timersornermik soqutigisaqarnerit suminnga aallaaveqarpa? Timersornermik soqutigisaqarnerit immaqa meeraallinga taakkua soorlu Qaanaamiunniit nalaani aneertorujussuuvugut aamma timersornerup iluani assigiinngitsuullugit soqutigalugu malinnaavigisarnikuuarput. Kisianni taava taekwondo iserfigiartornerani Bruce Lee filmertarnerani nalaani pikkiginermi taanna ilaaqattaarpoq. Taanna nuannaartorinermi ilaarusunnermi taava paaseriataarlugu kangiamiorooq tikilerpoq tamakku kung fu-tartukujunniit sunaaffa taekwondortartut. Taava tassanngaanniit tassa timersorneq iserfigivara. Aamma ingerlatsiinnaavoq soqutiginermi sungiusaasutut ingerlariarlunga peqatigiiffilerineq aallartippara taava kinguneratut tassa kattuffilerineq ingerlaarnarnikuuvoq taamaasilluni. Una kattuffilerinermi soqutigisaqarnerimmi una qanoq suminngaanniit una tassami aallaaveqartoq? Tassa pulajartuaarsimavunga taamanikkut immaqa akuerusunneq, allanngueqataarusunneq, aamma ineriartortitserusunneq taanna silarsuarniikkama, aamma Nuka Klima maliinavinnikuugakku, taamanikkuullu tassa taamaasilluni sunniuteqarnikooqaaq aamma Nuka, taamatut aqutsinissannut peqatigiiffinnut kattuffinnullu tunngatillugu. Taamaasilluni ukiup ingerlanerani ingerlaarnitsinni aamma siullerpaallunga kattuffinni siulittaasuunikuuvunga taavalu kattuffiit pingasut ataatsikkut aamma ingerlannikuuakka. Taamaattumik kattuffilerinerup iluani sorpassuasiit sunniuteqarfigisinnaasat taakkua pingaartillugit ingerlannikuuakka. Ja. Ilanngutassiami toqqorsivimminngaanneersumik aamma ilisarititsissutaanerusumik maani takusaqalaassaagut. Ja, tassa Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasunngortoq ukiorpalunni taekwondo aqqutigalugu Timersoqatigiit Kattuffiannut attuumassuteqarsimasoq ilanngutassiami takusaqarfigissavarput. Nunatsinni taekwondomi ingerlatsisut kattuffianni GTF-imi siulittaasoq Bolette Steenskov aamma tamanut tikilluaqqusivoq immikkullu. Bolette Steenskov ukioq manna Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasunngortoq. Ukiorpaalussuanngortuni nunatsinni taekwondomut tunngassuteqartunik ingerlataqarpoq. Uani ilanngutassiami 2012-imi Sisimiuni nunatsinni taekwondomik pissartanngorniunnermi nunatsinni taekwondortartut kattuffianni siulittaasuuvoq. Naliliisartugut sukkasoorujussuarmik nalileeqattaarneratigut piffissaq sivikitsunnguaq atorlugu unammersuarneq naammassivarput. Taamatut atuuffeqalerpoq 1992-imi maanna Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasutut taarsikkani Nuka Kleemann taarserlugu. Aamma misilittakkavut annertusiartortillugit. Nunatsinni timersuummi Arctic Sportsimi siulittaasuuvoq. Maannalu Kommune Kujallermi timersornermik peqatigiiffilerinermillu siunnersortaalluni. Maannakkut peqataavugut Narsarmiiniilluta. Ima oqaatigalugu maanna nunatsinni Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasunngortoq kattuffilerinermik siulersuinermillu misilittagaqarluarpoq. Saartitsinermi sulinitsinni aallaaviusukuluugami ini peqqikkuni, ini nuannaaruni, taava aamma pisussat nukittuffigisussaavaa takkuttussaq, ajornartorsiut takkutissappatta aaqqiinnarnissaminut sakkiusussaavaa ini toqqissisimasimaguni ini nuannaaruni. Bolette Steenskov ukiorpassuanngortuni Narsami pinaveersaartitsinermik suliaqartuuvoq. Taamatut suliaqarnermini maanna atuuffissamini pingaarutilinnik suliaqarnissamut misilittagaqarluarpoq. Ja. Muku, ukua nutaanngililaarnikut video takulaarlugu qanoq ippa? Alianaatit, inunnguit aamma asanartut. Ja. Takulaarluni nuanneqaat. Ja. Muku, tassa uani Nuka Klemannip siulittaasuunera tassa ukiamut aatsaat tassa pisussaanikuugaluarpoq tassa siulittaasuujunnaarnissaa taama oqaatigalugu. Illit taamanna siulittaasuugallartussanngorlutit kalerrinneqaravit, qanoq misigivit? Tassami piareersakannernikuuvunga soorunami siulittaasut tullat inissisimalernerninngaanniit arlaatigut pisoqassappat sassariaannaassussaagama. Taamaattumik tuttaqarmat ilisimatimmanga Ilumut anersaaqarpunga, okay. Suliassaq tassa tigusariaqarpara aamma naammassisariaqarlungalu. Ja. Taamaattumik akisussaaffik merserinngilara. Ja. Ingerlaarfigissallugu. Aamma piffissaq una oktoberip tungaanut piareersaatisut ingerlareerami. Taamaattumik naammassiinnarnissaa, kusanartumik naammassineqarnissaa taanna pingaartillugu ingerlaarfigisussaassavara. Ja. Uani siulersuisuni suleqataanut ukiut arlallit peqataaffigisareerakku ilissi siulersuisuni suliasi suunerusartut ukua? Assigiinngitsorujussuupput, maannakkut tassa soorunami una pingaarnerpaavoq, anguniagarpoq 2030 tungaanut inuit aalanerulernissaat, taanna pingaartittorujussuuarput. Taamaattumik taakkua taanna tikikkiartornerani suunuku suliniutit ingerlaarfigineqassasoq nuna tamakkerlugu. Tassa taakku pingaarnersaapput. Taava soorunami aamma kattuffiit, specialforbund taakkua qanimut aamma suleqatigisarneri. Taakkualu aamma pisariaqartarput aallaavigalugu arlaatigut tapertariaqarpata, assigiinngitsorpassuit suliassat ingerlaarfigisarparput. Ukuami kalaallit timersortartut suleqataasartullu ukiap tungaanut qanoq suleqatiginissaat takorloorpiuk? Soorunami tamaasa ammaffigisussaavakka aamma isumaqarpunga siulittaasuusut kikkulluunniit taakkua tikilluaqqusinnaasariaqarlugit aamma pisariaqartitsippata arlaatigut ikorfartornissaannut ujaartueqatigiissinnaanissaa. Taamaattumik timersortartut kattuffilli aamma kattuffeqanngitsut taakkua atitsinniipput, taakkualu sullinissaat pingaartorujussuupput. Aamma qujanartumik allaffeqarfitsinni sulisorissaaqigatta taamaattumik ingerlaarfissarput taakkua ajunngillat. Ja, taamaalillunga qutsavigineqalissavassi, tassaavusi ilinniartitsisoq Peter Davidsen aamma siulittaasunngorlaaq Bolette Steenskov Muku, qujanaq unnuk manna maanna aallakaatitsivitsinni pulaartorusinnaagassi, iluatsitsilluarisilu. Qujanaq. Maanna naggasiutissatsinnut saassaagut. Qaammat juuni aallartereerpoq, inuillu sulinngiffeqarlutik nunatsinni, nunattaluunniit avataani angalaleruttorput. Aappariit Misu Benjaminsenip Kikkik Olsenillu nunani assigiinngitsuni angalaneq misilittagaqarfigilluarpaat. YouTubemi videomik assilisarpassuit takussutissaapput. Aappariit nunani allani angalasaqattaareerlutik nunatsinnut utereerput, massakkulli Frankrigimi sulinngiffeqarlutik aamma angalarujoorlutik. Nunammiit qassit tikinnikuusimavaat. Nuna qassit tikinnikuuisigut, taava uanga akissutissaqartippiarneq ajorakku iluamik kisinnikuunnginnatsigit. Kisianni ippassaq kisikkatsigit. Nunat 25 tikissimavagut marluulluta. Taava Misu nunat allamik tikinnikuuai, uanga aamma allat tikilaarnikuuakka. Kisianni marluulluta tikinnikuusagut 25. YouTubekkut saqqummersittakkatit alutornartorujuusarput, soorlu Egyptenimiissimavusi. Egypteni eqqaalaassagussigit tassani qanoq puigunaatsorsivisi? Immaqa assut oqaluttuassartaa takilaarpoq nuannertorujussuulluni aamma ersinaasakkami. Tassani mikkat timmisartumut, soorlu hotelitta allaffiginikuuaatigut, allamut ikiuissanngitsugut, atigallaqqanngikkunik. Aatinnissarput siunnersuutigigamikkit sianiinnaarinianngoq amerlasoorujussuugami. Taava taakkunani inniminneereernikuulluta aatinnissamut utaqqigatta silataani, sunaaffa wifi-eqanngitsoq. Mittarfimmullu aamma iseqqeqqusaannatta anigatta innin ulikkaarluni. Tuluttoorsinnaanngitsoq mobilissaqarnattalu attaveqanngitsoq. Sila taarsereersoq. Taarsereersoq. Atigullu nassaarisinnaanagit. Sivisoorujorujussuarmik utaqqivugut immaqa halvanden time pajaaq Egypteniinnarsuarmi. Qujanartumik nueriasaarami ilaaffissarput, sunaaffa atigut allat allassimagaat. Kamakui YouTubemiluunniit takunikuupput. Qaamiaru. Naniaru qaamiaru. I think it's fine, yeah. Tusind, mand. Immikkut marlunnik chaufførilerluta. Kakka. Tassa immaqa pikkunarnerpaat tassa taas amerlanertigut oqaatigisarparput Jordanimiittut Wadi Rum. Inoqajuitsoq. Tassa kingullerpaalluni taanna video saqqummeqqammerpoq. Kiatsorujussuarpoq. Ullormik ajuarneq peqqutaanersoq immaqaluunniit seqineq peqqutaanersoq kisianni taakku ataqatigiisillugit. Putiliu. Apersorneqarnissatut piareersalaaratta eqarluta, koo suna pikkunarnerpaappat. Amerlangaarmat ataasiinnaq aamma qineruminaatsilaarami. Kisianni soorlu Tjernobyli taanna Ukrainemi pikkunartorujussuuvoq takullugu. Misigisatsinnik puigunaatsinerpaat ilaa, ima Las Vegasimiilluta uanga 30-liartorama marluliaralu. Taakani 30-liasussaalluta aamma iluatsikkatsigit aamma kikkullu katilluta. Taava Las Vegasimi ukua kapelleeqqanik katikkiartorpugut, kjolenik atorniariarluta uanga. Taava una hapitsinik. Misigisaq aamma nuannertorujorujussuuvoq illarnarlunilu. Nunatsinniit kaammattorusussagussi qanoq oqassagaluarpisi? Tassa angalaniaritsi, aningaasat imaat uteqqittarput piffissaq uteqqinneq ajorpoq. Pissarsiaqarnartorujorujussuuvoq sutigut tamatigut inuttut ineriartornikkut taavalu ilisimasat nunarsuarmi pissutsinni ila qaammaasaqarnerulernikkut aamma nunatsinni pissutsit aamma soorlu sanillersuussinnaanerulertarami oori eqqarsaatigalugit oorpassuit atortarpagut, aap, kisianni ataasinnguamilluunniit ukua 30-nngilagut. Uerinartukuluuvoq aallaqattaalerluni. Ingerlamut apuukkaanni ingerlaannaq eqqarsarnarsisarpoq, nå, tulliani sumut. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani Illermi aallakaatitatsiniit eqikkarlugit takutissinnaasagut. Marlunngorpat nutaanik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut, unnuk manna qujanaq, ajunnginniarisilu.